Masaengmei daihmei bammei na kaman thiammei tuang taanv driver swna kaina ata phungcloumei tuang the. Kata ni mpeyna daina thungc kumei tuang the. Kumna lat hei, sa gay ta kan ti ta ni kaganv hei ni mak ge. Hei pu tuang International Women's Day phungc patmei hei aniu thay ni ni bam e, kum e ki March 8, 1908 kum tei New York khou meicpui 15000 ruina March swna tat lana, kaniw ruina demand naina sw ta kanmei tuang e twmei tei kumna aniu pou tawmei tuang nai e. Rey khou thu ntumei khang voting right mak ge. Ntumei ti hei kumna gaymei karuh ntumei kabangc a kumna kaimei khou louna bammei tuang the tiki, heikumhmei tuang phungc patmei paan khou ruina tau ho aniu gaymei ni ntumei ni level akhatna khang tau ho kumna lungc a bammei tuang the. Mi tangv tei 1911 khou Austria khou, Denmark khou, Germany hei nai ni the twna celebrate sw kanmei ngai kanmei tuang the na kumna sa e. Kum twna tau aram khou na si guang tang a bammei tuang the. Mi hei Ravguangc ta thungc kulou khang nai e. Meicpui pang asaekmei rui swlou ni swlou mak ni rana bammei nai e. Heikumhmei kaguay ta sw riuna, tanglum tanglaymei akhatni agay gihmei, heikumhmei kapwm mak khou ta ruina, kumhmei khou ta tat riuna kumna sa e. Mbiakmei khatni nchumh makmei kin pang khou Ravguangc nac nunc swna han bam makmei, mphutlou khang makmei, kaniw pang khou tei nangniw gaanvsuang kumna lung o twmei tuang lam hei Philippians 2 tuang 14, 15 khou ta kumna sa e. Mi tuang laa bam khou ta ruina aniu katinna kha nai now nimei tuang the. Kumna Eden pi kuan ta aniu mata khat, aniu lungning mata khat ta kai zauc khou ni tan de ki ni, Eden Garden khou ta thow bam cho twmei tei aniu zauc han da khou, Ravguangc ruina tingpuk kandih damcloumei ganv khou tei kamei rui sa e, guay the, guay the, guay the. Ramh guayna damclouna guay the, guay the na damclou tuang the. Kumna aniu lun luimei damclana, pikuan ti hei zauc sin bammei mak ka tha nuh mak khe na, Adam ti ze damcloumei tuang the na sa e. Kummei cho ke, hei bam khou tan tangmei mak khe. Rim, rim, ramh khat lonely swmei tuang ramh guayna ntang makmei tuang naimei ta Ravguangc ruina damclou mak nga bam khwanmei tuang the tiki, kamei ruina asian tang mak ga e twna, aniu ntumei ti hei gaymei tuang nek pairou pana guna numna na kasiamh paymei tuang the tu e. Direct kaniang ruina kasiamhmei ta thu Adam di the tiki, aniu thu Adam pum hei Ravguangc ruina kathiu mbunlou twna, maansei swna Ravguangc lun luimei khou naina bam khou ta ruina aniu thu heipu zanc tei le heipu rou ta la pana kasiamh damei tuang the. Kum twna aniu ntumei hei mi lun ni gay, aniu pumc khun thui thik thingmei nai bammei hei, nganvmei le ntumei hei nchak mak khe. Aniu ti thu damcsuina damclou chang the. Ntumei ncham sini aniu ntumei gaymei ta zauc nimei tuang the. Twna gay ta zauc nimei tuang the, aniu ncham si zauc ni e na. Nganv gaymei ta aniu zauc ni bammei ta thay mak khe. Kalam hon tumei khou thu, kasam khou rui thauna kaphay mphauh ta kumna zauc kaina damcsuina damcloumei tuang the. Heikumhmei tuang ganv khou tei Eden Garden tei charynmei ram gay gay the na kumna sa e. Adam ni neihlouna lung the. Kummei ke tabui cho khou tei, aniu ntumei khou tabui phoumei nai cho? Eden Garden khou paap kai kamei tei thow rua guang khat thu nai the khou tei, aniu Adam ta blame sw ni rap mak ge, nrui ta blame sw ni rap mak ge. Kummei ke, ntumeipui hei di guayna damcloumeipui khou ta ruina paap kai kamei tuang the. Paap kaimei ke tabui khou rua, kalat sa khou rua paap kai kamei tuang the. Nrui khou rua pou tu rui guang e. Ravguangc na nang nai ta tabui kumhmei na sa bo, tabui kumhmei ta tu riau tu riau twmei tuang nang nai khou saloumei tuang nai cho? Kumna tu riau na sa e tu the ke. Kahi si kahi riau na sa na the. Ravguangc kahi riau na sa mak ge pu bang ta. Kakhou lat kasiamhmei tuang, lat khou rui na phay sui kamei tuang the. Eden Garden khou Kumna na, Eden Garden khou ta rui na, aniu ntumei khou rui na paap kai katmei tuang the. Eden Garden khou rui na, latzan ni sw katmei tuang the. Latzan khou ta kumna Ravguangc rui latzan sw bo. Kakhanhmei na kakhanh ni the charynmei tuang e. Katuang latzan tei, nrui ta tei, nang bung rui tuina ta how twna ta kan the. Nang rui tu nimei taniang nang tuang tat tu sw ni de na, latdanv ti twna kumna ta kan tuang de he kamei ne. Kumna, Eve khou ta ni kumna sa bo. Nrui kanei, ntumeipui ta latzan swmei ta nthukliangmei the. Adam khou ta tha, nang kumna ryanra nang tuang talan dui ra, ryanrana kumna lungc bam pun hi de. Nang kik nang ta hi chu, kandih luai mak san kumna lungc bam ni di he twmei di the. Kumna, Eve kanei nrui khou ta sa kanmei ta, nrui rui na, maansei ta nchau, nang phay chum nchau puni na salou e. Ntumeipui ta kumna sa bo, nang kik khou rui, nrui pi sw piak puni na, latdanv nthukmei kanei hei kumna tiilou tuang the. Kumna Eden Garden khou ta ra latzan luai rap tw lana, pat tho, ta pat tho na kum twna Eden Garden khou ta na, alai pat tuang de. Bammei zak the, bam ping the na ta pat tuang na mak ge. Paap tatmei zaeng khou rui na, ta tho na Ravguangc rui thau twna, ta pat lana, Eden Garden ta tho, tingkauh baanchara rui na, rigan kan the na Bible la di the hia. Kumna lungc thaumei khou hei, Adam kanei Eve tuang kaikhunc khou tei problem hei charynmei di di daina pat kanmei tuang de. Meic daumei kai kaikhunc swrey liangmei ta hei kai the. Karaeng zauczihmei agay agihmei tei Adam kanei Eve tuang family khou ta rui na kumna patmei tei ntau nganvna kumna aniu khou kumna guang a bammei tuang the. Kummei ke, aniu Christianmei nunc khang Ravguangc tuang suaihiam naimei hei, ntumei kik khou rui na nrui pi ta sw piak dat puni na samei tei, aniu kik ta khou, ntumei tuang kik ta khou rui lungc guang dat lana Jisu lungc guang dat tuang the. Jisu rui na cross khou theina ringcthau ta nungc ta Seitaan pi sw piakmei tuang the. Aniu ntumei khou rui lungc guangmei tuang kik khou rui mi hei kumna pat dat kanmei tuang the. Ntumei khang e charynmei tuang, kumna zauc guang e tha charynmei tuang kumna nai e. Bible khang gaymei lam hei sa rau hak de. Kummei ke ntumei lam tu mpeyna salou e. Daihmei khou rui nthiammei nganvna, kandih kaitangmei nganvna aniu ta kumna sa e. Khoutei aniu ta thu kumna lungc a, nangniw thu gaanvsuang a kumna, thiammei khou rui na daihmei khang nganvna lungcsuina lungc tho twna aniu ntumei ti hei damcloumei tuang the. Ata ni the, nangniw ta ni the. Kummei ke aniu lungcsui ngam mak khe. Kumna ntau kan, kungmei khat hei society dui thau ngam mak nga lungc bammei hei tabui ra cho tiki, aniu ntumei nunc muang ram thei khou rui na simei tuang mpeyna ntau hei patna bam e. Kummei zaeng khou rui na asei kum thu alungning khou ai ni de, thau ni de. Lat sa mak khou siksinna, nang tuang kaning kagaymei ta kapuang thau ra khou, meic rup meic riammei ta kapuang thau ra khou, maansei ta aniu lat ra sw keyna nimbinna nimbinna, kum twna tanc pa ringczaeng la nga bam e. Meic nunc rui sa e, bazar ni si tangang e tha, khan puni na tei. Ntau tuang lulung hei, ntumei nunc kha, gaymei nunc khou rui chu mak ge. Bazar ngang e tha, dukan pei pang ra zauc ra ma aniu lam kaphian de hei ta bam bau mak ge tu the. Thau ra ta bam bau ni ning e na. Tabui sw twna bazar khou ruan ta mak gaymei nunc kage nai ta bammei nunc lam ta dukan pei pang ro bang tabui kage nai na cho. Nang muang ram thai, amuang ram thai the mi hei. Sw ama ni de hia aniu tuang kandih, Tamenglong kandih tuang lulung simei khou hei. Kumna, aniu tuang panty khou hei gay khou tu ta thu, thau ra kasiap nina, karo rui na kasiap ni di. Karo rui na, meic nunc nunc samei la tang king sui nang king khou, latruan pat mak kha. Latruan hei aniu khou pat ra ti the. Latruan pat mak khang nkingmei tei nking sui tho na kum sa e. Nang tuang panty mapung pham mak khang thuy mak kasiap ne tu tu tho. Nang meic ram rui sa mak la tang king sui o. Ntau ai sa bammei ni nangniw king a bam kai the. Nangniw thay mak ge, mei tuang rap mak ge. Ki kaganv tiiloumei zaeng khou rui na, kage nai khang e na, nangniw khou ai ningtow tik, ningtow kaluai ta bammei tuang de. Nkingmei ni nking sui da khou. Ntaw hei latrik thay makmei mak khe, ntaw ganv hei. Latrik thaymei rana di the. Latrik pu ngammei rana di hei. Ke aniu khou latrik pu aliumei hei aniu khou suaimei the. Latrik pumei khou rui na panty mpeyna kasiamhmei tuang the. Guay ni e tu tha, nangniw latrik pu gay tho. Latrik liu khang syan zo rui khou. Aniu guang khat kai kum khat tu guang ta latrik achuk nai bammei tei. Kathayna puni twna. Hei ta syan kaina bam bam tuang tei. Mei guang khat ra, nang tuang library khang thayna. Suaina ti guang a, liu guang twna taplou bam gay tarap mak ge na. Latrik ta pu lana panty kasiamh mak bammei tuang de. Kum zaeng khou rui latrik thaymei rana di the. Latrik hei pu suina pu khou twmei kumna salou ni e. Kumna aniu rui na howna bammei khou ne, how sui o na sa e. Howmei ta how nthan thiak thiak o na. How kum how mak kum ma lung riu na kum sa e. Kumna aniu rui na taanv kan e tu ta tho. Aniu hei amuk ni mu dam khe. Taanvmei hei number one khou lou tho na kum sa e. Mi hei rui na aniu tuang panty kasiamhmei tuang e na kum sa e. Aniu tuang panty hei ningthau khou khou ta rui na Saturday mphauh hei, Monday to Saturday mphauh hei, nang ai thow cho twmei mei nunc rui na howna thayna zauna bam e na sa e. Aniu hei mei nunc hang ni lung ni di the. Mei nunc rui na howna phay sui mak kha. Aniu Ravguangc la khou pou kai kan e, khanlou bammei khang lung thau na kum sa e. Khan bam rana de, khan ni khan puni tini the ata ne. Khanmei bam khou lung mak tu khan ni khan ni tini the. Sa bammei nunc ta ni profit mak ge khan bam twna. Mi hei aniu tuang lulung khou, Tamenglong tuang lulung khou kumna lung a bam the. Guang kha guang kha tuang panty ta sak kai de the. Aniu ntumei kai mak khou kumna nai the. Kumna lat sa raumei nunc na thu, ningtingmei nunc the na kum sa e. Heikummei zaeng khou rui na aniu tuang kheiliak kaguay, lat sa lu swan taanc makmei swmei kaguay rui na, Monday to Saturday lung khou aniu lungcsuina lung khou twmei hei ni kumna salou nimei tuang the. Kai thian dukmei nunc rui na, aniu liu ta bammei tuang lam hei thay e. Kumna aniu liuna puat liu ta bammei nunc ne, kai thian dukmei pei, dukan pei lam ta aniu ni thay, thay e. Lou ta bam timei thu, kalat sa khou ta aniu thay de. Thow ta thow cho twmei aniu thay ngam e. Kummei zaeng khou rui siksinna aniu lung khang kage nai ding e twmei hei the. Student nangniw guay ta ne, oza nunc guay rui nangniw lam thay de. Nangniw ne, nangniw oza lam thay e. Nangniw tuang oza lam nangniw ni thay mak tham pang tini di hei. Oza khat rui na, hei pu tuang student na kumna e twmei, hei ke kummei kummei twmei thay bang makmei oza ne nsa di he. Kummei ke thay de e. Kumna nangniw ni nangniw oza lam thay mak kumna nangniw lam ni thayna bam e. Nangniw ni schoolmei na gaymei swna lung o twmei tuang the. Kumna gaanvsaekc rui kumna sa e. Mpangmei, ntumei nunc khou raplam charuk, mpangmei nunc khou nai e na kum sa e. Anger without cause. Kabu kari maekmei khou kalung pum tatmei. Pumzimei khou puapmei, pumzimei khou puapmei. Heikumhmei ntumei nunc na gay e, heikumhmei tu sw riu. Lung pumzimei bam thay o, hei tu pum nuh makmei bam e twmei nangniw thay o, mpangmei nunc, ntumei nunc hei hei nai e na sa e. Kaneimei khou tu kum bo, speech without profit. Gaeng makmei tuang lat sa kaimei nai e na. Kachang e, aniu rui na meic rammei ta khanna lat bammei, sw bammei kaguay hei aniu khang tabui tuang, nang khang tiko sing tii puni e puna sw bam tu ni. Ram khatna si guang mak ge ke. Aniu tuang profit ke thu, paap kachwnmei the. Mi aniu thaylou khou. Paap madai kachwnmei. Gaymei tuang profit khat sin mak khe na kumna sa e. Gaeng makmei lat khou, kaphiatna, meic rammei lam khou dungc kariuna na rou lana, nungaina bammei tei. Bible rui kumna sa e. Meic rammei ta khanmei hei, mi nu zau, kai tangmei tuang thena. Khan na ti nungai hei, hei, hei na, meic rammei lam khanmei hei, mi nu zau kai tang e na kumna sa e na. Si hakmei tuang the mi hei. Tabui sw tana, meic rammei lam kaphiatna nang pianna bam bam chau na se. Aniu rana aniu lam kaphiat nei tui the, kakhat nei tui the. Meic zakmei tuang, meic pingmei tuang, mpeyna naimei tuang the. Karana kata thei thanglou lana, meic rammei ta hu khalou lana, sauna bammei. Heikumhmei hei aniu tuang society khou, ntumei nunc khou kai the kum zaeng khou, nsei kum, asei khou ra thana, heikum hei sw dat lak khe twmei aniu tuang lungning ding khang kage nai e. Change without progress. Kalai thu kalaimei lun sw tiki progress khat si ku zat makmei ntumei nunc na gay e na. Aniu kum bam tu sa. Tana pakna ta bam, lailouna ta bam tiki ku zat makmei ntumei pang na gay e na kum sa e. Padeihmei khou inquiry without object. Tammei maeng a phu gutna bammei. Ai hei tu sw ni the twna phu gut rauna sa e. Meic rammei rui phu pu hei na lailouna phu bammei. Mi tuang tammei naina phu gut ni de. Kummei maekmei ntumei pang random khou kumna lailouna ta bammei. Kakhang profit khat si maek mak khou lung bammei ntumei pang na gay e twna, guang khat pu rui hyloumei tuang the. Kumna putting trust in a stranger. Zauc thei zauc how makmei ta lwmtatmei hei aniu the tu e. Nkunna aniu sa khang nai, marup kumhmei hei. Ningtingmei nunc ra, marup pei rui na khan nei tu the. Thau kum kumhmei kazak bo. Kummei thei. Ganvsaekc kummei lwmnuh makmei tu khatni, kummei ta kazak, ta kazak zi he twmei ni nai e. Kummei ki guang khat rui khat na tei, na kumna lailouna bammei kummei a. Putting trust in a stranger. Zauc thei zauc how makmei. Meic guang khat tuang lungning ta thei makmei. Heikumhmei khou hei. Lwmrap, lwmrapmei. Heikumhmei hei ni, ntumei nunc tuang suanmei the na kumna sa e. Kumna zauczihmei ta karup swmei. Heikumhmei ntumei nunc tuang bammei hei mi hei the na kumna sa e. Guay the kaganv hei maek pu zaeng khou rui na, katum katum ma ta kai khou. Kumna, ntumei hei tingmik khou, latkaeng 70,000. 70,000 na zu sa. Sing chanei. Tingmik khou latkaeng sing chanei ntumei nunc na sa e tu e na. Ai, tabui zu zu ni sa bam lana sa ni. Ngaymei nunc lam khou sa e. Latkaeng ta di dai, sentence rap mak ge dai. Ngaymei nunc na sing panguh sa tang e ta. Tabui bo lay na ni nai lana sa bam gay sa, aniu thei tang mak ge ke. Ntumei lam khou ngaymei lam khou sakmei nunc na kumna saloumei tuang kumna nai the. Kummei ki Ravguangc tuang lat ra, Ephesia 4 tuang 29 khou tei, 4:29 tu kumna sa e. Nang muang khou rui simei lat khat sini pat mak kan diu na se. Nang muang khou rui simei lat pat mak kan diu. Sumei guay khang gaengmei latna kha sa o. Ravguangc lat hei direct di the. Sumei nunc khang gaeng makmei lat tu sa ri thauna. Ki sumei nunc khang gaengmei latna kha sa thau tu e. Aniu thu tabui ding hei na. Thau ni thau ngam lang swanna bammei nunc. Heikumhmei nunc kaguay ta tei lat rui ni binna sw kei the. Guang khat kummei ntumei khat bauna bammei tu the. Zay thau da ro. Zay thau nimei ki nang tuang put sei ro, nang lat gaymei ta rana kapuang thauna aniu tuang stage khou tiilung da ro na kum sa e. Aniu ntumei nunc hei lat khou rui na meic guan panty ta sw tuaina sw tuaina kumna lung e na kum sa e. Kumna pari akhat ai kumna pou taw e. Donkey, karopou, nganv puna khat, kaniw ganv thum hei nginna ta thena kum sa e. Ngin tatmei ganv khou tei tang khou guang hei tu ne. Guang tiki, ai, heikumhmei nai ram pang e. Donkey khou tuang lana nungaina ta bam la khang e. Na, tang khou bammei nunc ra khan hei tu e, hei nai ta ka. Ngin guang de tu ne, saeng kui khou. Hei nai ta kiu, kaniw thau khat si mak ge na. Tuang ni ni, tuang zi ni. Kanei thau tat kage naina ta bammei tuang the ke. Mbomei nai na sa the tu e. Kum tina karopou e. Ai, tuang na de tabui la sa de puni chu na. na makha khou ngin guangna the tu e, guangna ke. Karopou hei donkey khou ki tuang a guang tina. Kummei karopou a meic gay makmei, ganv pu na launa ta, tii zay launa kathei khou tii ta launa, tuang bam ba de ne. Kummei maansei nzian tu thay makmei maansei di ke na. Kapouhmei nga nam khou guang tiki khan da san hei tu e. Kum ta na karopou rui na, abung nang dungc da zau ho, na kumna tii tuanglou da hei tu e. Tii tuanglouna na makha khou guang da the, guang da ke. Nammei nunc pang kara. Hei kummei na, matik sa makmei, karopou pei ta nzian tu thay makmei. Karopou ta tii ta lana tuang bam ba de ne. Sa da san hei tu e. Guay the. Tabui la sa da puni cho, wanei tuang lu khou ni, na kanei ki tuang da hei tu e na. Tuang a guang ta na. Na makha khou guang datmei ganv ki sa da re tu e na. Kummei nai a donkey tu kalau na di na. Pumtan suaimei ta na, wanei na dungcmei ta na kumna, donkey tan ngam ni ngai na swnai na. Khan da san hei tu e na che. Kum ta na, guay the, ntau thu, donkey tei puan da khou ni na ni. Puan na ta rey na ni, mi ngang maeng ni ngai na si ni. Hei kummei maansei pang hei nui aniu a. Ai ni kum nin ram ge, nang ni kum ram ma. Guang khat ta tii thau da khou. Good citizen na khat, guaymei. Hei pu kum kandih khou, nang lungmei, ai lungmei sw e tu tu. Guay ku khang twmei hei karam ni de. Si kai khang sw nuh mak ge. Meic guang khat tu sw pun lana, nang kuna, bui tuang gaymei tuang nai na cho. Lat rui, aniu guang khat khang khat ta kumna, sw punna bammei tuang the. Kumna kham khou. Benjamin Franklin twmei pu pri ai, Daily Bread pana bammei ganv khou pou taw e. Mi pu hei, lungc bammei ganv khou electric mak ge na sa e. Hei kum tina, karopou pei pang taanv tan lana tingzin zaeng ka ta ho, la kum guang da, taanv phi tan lana guang da ding cho. Kummei tuang ganv khou tei, tingzin zaeng rui aniu ho kai guang da tina, zing thei tu e, kum tina, kakai, kakai, kai zaeng mak khou e, saruak nai e, na kum sa e. Hei kum tina kamei rui na, katuang thaumei tei, lantern tei, rey dau aniu, kariang nai na zay ta rap bammei tei, si tau ho nangniw thay mak nuh e, ntau ho kummei tei ni maeng ning khe. Hei pu tuang ta, them than thik the lana, thau dui katuang pukau kalai khou ta, thau dui lou pati kit gilou lana, thing, nriang sin lana pat lana, dalou thei tu e. Dalouna, tingzin kai kani the, tingmik pum kamei, meic rammei khang rui twna, pana, duanc kau lana dalou thei tu e. Kum ganv khou ta, mansw ganv dui pang ta kalumei pang ta, kalanv kalaumei tuang maeng a kumna sw the. Kummei ganv khou tei, kakai kainingmei pu kumna kakhat bo. As, Benjamin Franklin rui sw min sw ning e na. Kamei ni pana, kakai kazaeng mak khou ta padalou ta thei tu e. Kum tiki guay ra tana, kakai kaning guay ta duanc sw pan. Karam khou ta, kaniw tuang town launa khou tei. Thaumei tei tingzin kai kanei ta ta, duanc sa, salouna, karammei guay ta nungaina lungc kanei na kumna sa e. Hei kummei panty khou ta aniu ni lungc khang kage nai ding e na. Akhang a guay khang sw na, meic nunc khang ni guay khang, karam aniu, citizen guaymei akhat swna, lungc khou twmei hei kumna, sakai swkuna kumna salam khou rui na, luailou puni the, meic guayna kinglam khou ta thungc ku the. Mpeyna kha thuanc ku the, aniu rui chakhwang swbiu rap rapmei, aniu tuang resource person, Mrs. Aning R. Panmei, Sunday School in charge, Tamenglong Baptist Church ruina, aniu tuang mung ti hei, tina thui ranv khang, meaningful sw ranv khang, purposeful sw ranv khang, lat gaymei azuh salou kan the. Aniu guay ni kaganv swmamei na rap makmei, neih tatmei khou khangloumei na rap makmei, mi pu tuang lat kang nunc tei aniu ni kakhan kailouna piulou e tu thei, aniu tuang community khou asei mansei ganv phey khat ringu daw tumei guanglouna bammei nunc nei kalai pakan e tu e thei, aniu tuang community ti hei zay thaulou puni twmei tuang lwm gaymei tei meic guayna khou kumna lou ni the.